Ngerok si Suri ditabo. Kami dah Suri lah, dah kait sama sama. Lama lamprino bubo balama kam wan shugi himdi lama lamprino bubo balama kubai nang tine Halleluiya prayer healing center tambago phaimani am chao kaita program je ungja thongmani ka soi abo tabo mane kirima hairo no rogo tongse kirima haingo jora jora wo belai bukha hop hop ngoi mane buino kiriwoi khari ma hairo ma boni banga oro ma phaiga suri jana bai am chago soitan roga haboi obo haike mane mutai hamya ro haboi hawo ba fruit khaitoga abono ani sak tabuk sago teke khelengoi tonga belai kaham nang tine obosok cost tong tong je abo hai nang kiriwoi tongmani obosok balokha balok mani prai 3 বছর 3 years abo hain kan chobe taba skuli jama pore an chobe ekdom mane mind fresh thaga nang je believe kayo nang je Halleluiya prayer healing center bo jagao no ka ha ke bahake khanawoi sawi mani phaike abo youtube rogo no kha youtube first no pro no haina mo sumani eke tabo goro je kaito bai lobjak ano sak soya haida ma tong saimia eke tini boss oino ang tini oro sopai ma kalai kalai ma tong am belai khabai belai oro khak mane kha tabo box sana rongli asuk hamjang mani phaika mane chore ekdom heleng thaga asu kirima ro ngo mano beba hambai thangmai ga hai ma tongma tabo pura srai srai ekdom ekdom chore heleng thaga pura srai srai kana age an mind of bimono soriro thamsi kutungoi bimono muni kok khanai mia thamsi tong tongma hai rong dong bai ma do mane buino kiriwoi sori kabro goi tongmani soriro hop hop tongmaro abai ta ge buini kok mane kok mode ki khakati morogoi meya khanai meya thamse kai phemaro aba hero tabo kai sirai sori ekdom helengoi thangma hasuk thaga ambai thambai maru hangkan nang tege sado onak tege sane nang je kobang ma lokorong nai tongo baksa phaina mosong tongo hai ko baksa nai simi phaina mosong phana phaiman yara ungoi tongo ga borok no je o Halleluiya prayer healing center ni lising play nang borok no tam ko kasarna ni mosong habono jara obohai problem goi tongnai do family rogo haye nai phejmano tai oro suri oi mano nog no kono ni haya sa tongor subeba haye suri mano chini mokol buskang no joto hamya samya joto no sirai kai rimani ang tini belai an mokol bai nokha ang sagbo sangbo lokorong no koina mo ngabo no ang believe kai phematoi tini ang belai ang sori sakka hamno ungjaka suri an sikangka ang oro hapai man sikangko kai belai yakung yak buluyoi mane khari yogoi tongtane kha inga ta biang ko mai thama hai ma to kang ekdom mane hambai ribaya ane mo hai mane soribo kubuni hamya motairo kukhawoi kon thongoi mano ege tabo sare thangma hai ungjangma bala ang belai hambai asun hangkan tawon non tege sisuna do nono to boi ko bangma lokorok sinoi tong hai de bana haifan nang je Halleluiya prayer healing center suri jakmani bisingte nene sine mong tai nene kamiro kisa saire sidi ani kami kai to kwai district behal gari kalayo ani ang kai ang khoroksa
YouTube atau sampai tunggu sosial media wo blog video playo ge tini blog video naite no o Halleluiya press center ni jeta Suri nugoi boi kobangma hamja mane hambi thangja rok bebang no feedback rok ongkai nugoi ang bilip khayoi nogo tongte na Suri tongo je ani sakhan kaham namu tongoi eka ang abon bangaro tini pharma phaiga ongkai takok ne bu mongkai an bum obiji debang do belai hambai do nên khá là nhiều các sự kiện này ở bên đó là cái tôi sẽ được tôi vẫn sẽ được cho tôi nó ai làm những cái sự kiện ở bên đó là những cái nó ai làm những cái sự kiện ở bên đó là nên anh sanya cái sanya đó bảo em này sai bỏ mà này mà cái chuyện này sẽ sai cái nó mà này ai thì cái nó mà Bukan kita semua, saya bersanjung. Dia sangat lemah semua, bersih, hanya sesuatu. Sekarang dan mana semua semua, yang kerja, sama kerja, apa semua sama. Nor sini lainnya tidak dapat. Nor apa yang kau salahnya tidak dapat.